Evet, herkese selamünaleyküm. Köyde biraz da olsa sıcak bir gün. Ama hava çok rüzgarlı. Sesim iyi gelmiyor olabilir. BİM'den 80 liraya Bluetooth kulaklık aldım arkadaşlar. Senkron FreeSound'un TV'sinin bir kulaklığı. Yani piyasada bulabileceğiniz en ucuz kulaklıklardan biri. Bluetooth olarak. Kulaklığı sesi çok iyi. Yani 80 liraya göre hem Bluetooth hem sesi çok iyi. Pil durumu da iyi arkadaşlar. Şarjı iyi gidiyor. Kötü gitmiyor yani. 1 saat, 1,5 saat benim gibi yalnızca yollarda, arabalarda, servislerde kullanmak isteyenler için bulunmaz nimet. Fiyatı çok uygun. Telefonunuza eşliyorsunuz. Daha sonra kulaklığı çıkartır çıkartmaz kutusundan çalışmaya başlıyor zaten. Aramaya başlıyor. Kırmızı ışık yanıp sönecek birazdan. Görüyor musunuz ışığı? Bilmiyorum size yansıyor mu? Işığı yanıp sönüyor. Bluetooth arıyor şu anda. Kulaklık gayet güzel. Sesi gayet güzel. Çok aşırı bir kalite aramıyorsanız kulaklık güzel. Tek sıkıntı kulağa oturmuyor. Zamanla kulağınız buna alışıyor. Onun haricinde Bluetooth çok kuvvetli mi değil. Telefonu koyduğunuz cebinizden mesela fazla kıpırdatmamaya çalışın. Telefon yakın olsun. Arada bir kopma olabiliyor. Ama o kadar rahatsız edici bir durumu yok yani. Telefon elinizdeyse, yakınızdaysa, uzaklaşmadığı müddetçe o kadar bir kopma yapmıyor. Şarj durumu da iyi. Altta şarj çubukları var. Bakın 3 çubuk kalmış. Çok güzel yapmışlar yani. TV'sini bu kulaklık BİM'de 80 liraya aldım arkadaşlar BİM'den. İnternetten alacaktım 100 lira, 150 liraya, 200 liraya var internette. En ucuzu Xonami 150-200 liradan başlıyor da. Ondan almadım. Bunu da görünce BİM'de gideyim alayım dedim bari. Bir deneyelim şansımız dedim. Çünkü artık en ucuz kaliteli kulaklık 80 lira 90 lira olmuş. Ben Philips kullanıyorum genelde. Yani en dandiği de 90 lira 100 lira yani Philips'in. Onlara vereceğimize buna verdik ve yanılmadık yani güzel çıktı. Almak isteyen arkadaşlar için önerim yani alın. Çok aşırı dediğim gibi kullanmıyorum kulaklığı. Sadece servise inip çıkarken kullanıyorum. Her gün 1 saat 1,5 saat ve güzel de gidiyor. Ben sizlere öneririm yani 80 liraya bundan iyisini bulamazsınız.